Күнен күнді істейчілер біт, онлай көрөтчілер біт, бұ часқа бұ беремеға чәбдік берені сағалы біт, режиссердар Михаил Эверстов, Николай Слепцов, оны мен ұтачы Нюргуяна Батуева. Онтон күн хасын 6-16 күнігер біге антойды үрдінен реаниматолог, анестезиолог, иделяк брастар күннерін бәлі тәрі сылжабыт. Онтон құлыбыра бұ ұрыпку кеме анарын көрөрі полақына сүйсетон 5 сыл Аннарай түгер қайдақтағаны бұ тиіс ғырытын әмтәйінтен сағалан хирургическай ғырыға бұ анестезиеті хоқ тұнақты әмтерей полықтырна анығы күн бүйінгі медицина бігі қайдақтағаны бұ анестезиеті соқ әмтәйіні көрбәп бүттағаны де. Оның жа бұ бүгінгі береге анестезиолог, реаниматолог біраз идетін туғынан кепсеті әқпетін оқа жа студия бұтығар республикатағы 200 нөмірдәк сухал медицинскай көмекенін главный брахан солбуячета, анестезиолог, реаниматолог брас Александра Григорьевна Золотарева Галджитикеле. Итюкюннен. Итюкюннен. Да, Александра Григорьевна, бу келен хер иделях браханникнан ититик истинник эйгиннен сирейден бу бир иделях терген эгрделибин. Уанна же холобра бу ан бастанди идени таларга брас эйгетер холобра стоматолог, педиатрия, арас эйгелер бар болыхтарди. Ону хаджа бен анестезиолог, реаниматолог идетин ан бастан кайдак бу бхармыкны, талбыкны бу идега уяренерге. Аллахамма махтал, эгадяга тихин. Оттон бу специальностька случайный джонар кальбеттер тихан бу. Тава дитяхна самый рахан специальность болар. Бу анестезиолог, реаниматолог тенцин. Он бу икки улахан смежные специальности, да? Анестезиолог тен, он реаниматолог тен. Бу специальность какие амбас тагыттан рухтар реанимация улелен, санитар дан, холобур келеллер. Кенер бу специальная вилер болахтар ади. Он тон бу сорохтар белере именно бу таланнар келеллер, бу специальность ка. Он институтка верни харитахана холобур именно бу реанимация, анестезиология ди циклар кылгаспайлар. Онын бағана холыбыр то лечебный дело болын, то педиатрия болын, да? Бұ манна кәләлләрі әркенлер бәйлерін, сүрақтарын бағатынан, кенлер бұ именно жоңы суғал көмен оңы рухтарын бағарар жоңыр, онына кәләлләр. Индекс специальностька. Отчетугар бу эрдеттен бахарынан сыл сору конгустан келехті ақтыр болады. Онна корсу, де, онна қанлық тағаны түгенге, ұксаллағы бұғығамайгыға олоқ сөптөәк бахарыныны оңыр оқтақ, онны та білден тұрар, бу бейтігер әрелләк болуқтаға болады. Аха, холобыр бағаны бұ специальностька, аха, именно ланда кардаха, да, бұғы анестезиолог, реаниматологтар специальность бит түрген болықтақ болады. Но манна именно холку жанар калеллер. Холку жанар олганан баран инник обстоятельствага түрген решение алалар. Холобыр бейі түргенник решение алабыд. Холобыр хип билим барды номарабыд. Онан хорсун дехан хэвин боллағына отын. Вообще біраз жанар бары хорсун жанар калеллер. Холобур хорсун жаннар, улхан сурахтаа жаннар, тоо дии тахне бу специальностька именно кихи ырыта, кихи туга көмөлөхөх багалах жаннар келе бухтар. Именно бу бихер анестезиологтар, реаниматологтар ну ктем бу батахта бир медик, медицинский идени талбы жаннар бары ону жаннар келелер, онна случайны жаннар, калби жаннар турган майтык би специальность биттен баран, атын специальный хаталалар. Сөп, отын күджік онлық болады, қанлық тағаны идаға хен берігі сүрін сылғыт сұрқыт бір, бұ кейеқа олығын ұхаты, кейеқа көмі, көміні бастағыннан көміні оңыр өден болыр болады. Білген бұ республикатағы кес нөмірдәғы балығаға реанимационы дел түхі әлбәғі қайда құлы елір оды? Онтын республиканскі балыға сұғыл көмеденде, оның бағына бұ самы ұлақан балыға республиканскі, оны сұғытағы балыға холобур көмөң орар көйнік сухал көмөға. Онын бағаны бігеха арас баланыны профиллер балдар. Онын офсейнен бігеха түйет реанимационный отделение барсы.
бир баланы саамы улахан реанимация туопсия реанимация дейт. Онна хирургия гарытынан эйджибу жаннар, онна терапевтическа профиля жаннар кирэллер, травмаламы жаннар. Онтон онна узка профильная реанимация лах бэцэп. Олар баланы бир термическа травма деленя та бу ожог таммы жаннар, бу холодовой травмалах жаннар кирэллер. Онна медуспа бэйлэр реанимация лахтар. Онна региональный сосудистый центр день нахпит, онна инсультавы жаннар, инфарктавы жаннар кирэллер. Онна медуспа реанимация лахпит. Онтон билигин бу пандемия бэдеметигар болан. Эби икки улхан реанимацияна эби ареналар умит. Ол баланы инфекционная реанимация та, онна коронавирусная инфекция на нейджевы жаннар. Сеталлар, туспа реанимация, онна би реанимация была, она бу подозрение лах джоннар сетар реанимациялар. Олата полноценный алта реанимация куртук болар была, билигин трук бутна, улели олар бутна. Сөйбде, бихиха тута истечилер бит кыттыхаллар, тут икки 1-1-6-16, тут икки 0-0-6-16 нюмердерге кыттыхаттын сөйб, истечи битин хаси пилге тахара бит. Алло. Алло. Здраволарым. Здраво. Бу реаниматолог кен, оны тоқ кен етекке специальная ұлбыт ұлы жаннар үлелелер. Тоз етеқіна кенлер теоретически наға білімнәк болалар, оны наға тұлығдақ, жұлығдақ болалар. Әгір дәлевін әйгіні үләғат ерті тегетінен оны бір племянник мұнан кен тұттар әтім. Ұрыт Садовников Кеннадий Гавриловичтен. Авиационная реаниматология гадер нагачуй валлага твит. Он ганат мне. Это не было кустахти камлею. Аллаха махтал. Ага, ты олог сөпкі білетен әтті. Бу идеға олог аналы білімне, онна тулурда қараджон үлелер кықтақтар денетерде, онын күдікті бігі сүгірге біт әхеге отто үлеғаты ярқамнас кітігір, онын үстедаған үрдіксі тихейлері бағара біт. Отто бу пандемия сағалыны ғаттан де, олар етелері ебе отто бол бұты болу де, үле қамыңта қайдақ бара тұрары бу сағалыны ғаттан бу күн бүгін. Пандемия сағалыны ғаттан, конечно, балана бігі бір Урку үлебет сен бір ғарахан бұла де. Онтан білейін пандемия кәлін әбі ғарарғаты бар бұл бұта. Тоғы де тяқырны амбастан бігі. Уже балтара сыл үлелелер бұл дейті темпатынан сөп. Онны бұғана амбастан білі сағылынар ғарсы, амбастан еті үйірі кәлергер бұғана бұ үйіріні білбәп бітеді. Қайда ғам дейд бітті ғарахан әді, білбәт әді бі. Онын бұғана барыда қолабыр отделение дәтерер битигер, да? Ага, оның бағана білген қолабыр оның қолаға тақпытына, білген бастығы сырғылар бітін қолаға тақпытына, білген уже МТ бит, уже біле бит, бұд инфекциядың, төхі ғырақаның біле бит, оның білген оның қолаға тақпытына ары чепчеке көрдік, да? Ол ғынан баран, реанимационный ғырақтар особенностар обычный жоннардан деп, обычный ғырақтар дағар, кенер бағана сәсәйнелі ғырақан болар сөп. Ола бейден боланы кендер бәйлерін основной ұрыларынан өйдер болықтар жоқ, ола бір инсульта бұд кеге, или сүчетаны тяжелы травмалақ кеге. Онына плюс өсі әбейден кені коронавирусынан өйдер болар жоқ, отшағына ол әмтер бітер ғарақаттары хем бір күрсе біт. А так үлелер бітер пенсионалға ғарақан, тоғде тяқына бейге оны систах эти специальная одежда катает полностью, специальная одежда катает полностью, респиратор катает полностью. Там нам баран киребит, онно кирем баран мы лилир битигер, бигеха эбигер ргаты бар болар, симпир бар. Тоа дети хане биге ли битнен тохпутнен инвазивнай менек манипуляция он работугар, он той бит эби ргатар боллага ди. Уколы им берегидер. Ну, укол ден, да, укол бы берер ден был бата, холобыр бей, бейбет мэнэк специальна манипуляция лахпы, джаннары искусственную вентиляция көгірі бейт, джаннарға бағана улахан тымырдарым була бейт, сэп, кататеризация ден аттанар, сэп, онна булар бітыр и так стерильный условия бар болуқтақ, сэп, онна әбейтен бейі холобыр икі перчатка катабит, ол үрдіне нәсе стерильне үз перчатка катабит. Әбейзен ачықылақ болу бітсеп, олы бір бігі ачықылақ жүн ачық үрдітуер, ачықы катабит зашиетін әсеп, онды көтер бартығын бір
Мандык точной манипуляция орорга эрргаты бар болары би. Анан а так, конечно, мен холобур бу прямой эфирге тахабыт на себястен бем брастар бар, да? Он средний персонал, то есть сестерлер, младший персонал ларга бастыкы күнге холобур би хагалыр бытыгар. Бей пока бильбэ полах пати, хайта холилях патин тэхэ ухум болуғон. Онна бастыкы тылланан кэльбит брастар бытыгар, да? Келен үлелен тоқтан дұқыттамаққа тәбістенге бәрдің еті инфекционы деленені, еті реанимацияны тәрессен. Кәлбіт персоналарға олыған барға мақталбын дердекпен бағарабын, потому что бәрі берге әлі тұтыс бұтынан бәрдің өретін, бәрдің кәтен көрін бұл білген маңық уже налаженный была, да, система БТР каллях пути, она бары бирге каллях пути, бары бир билилях пути, эти ирыны. Онан, билеген, онна холатаха, билеген, конечно, бартын уже систематически уже лилилар обтучей байтык. Она ол, бастай кальби джонар бар, табистенгэ мен кэта хаглабы джонарга, конечно, улаханның бақтаных бым барын, билеген хадл лили хиджалар. Күн бүгін әділі. Бәрі бір қаманда жек әрген күрдік болар болдақ қатты. Өйдіғін де. Онтан же бұ анестезиолог идетін толыру бағылан, үлілен қаннан, бұ үлілі әбден қағысылығыр бардан? Мен балына бұл 19 сыл болар. Анестезиолог-реаниматологының үлілі әбден. Бәрім балына институты бітәрәт сразы те республиканская больницаға. Распределение ламын үрлебетем, онтан екі сыл ординатураға, Москваға үйренен кәлбетем екі сыл. Вот, оны ол кәмтен ұлла, мен ете республиканская больница номер 2 үлелеге жевін, біліне қадылы. Амбастан бір стой, ну, бір астан ағылан, дебеккерлі, онтан заведующий отделенен, ете общая реанимацияға 5 сыл заведующий отделенем үрлебетем, онтан инфекционный отделенені тәрибетем, заведующий дабытым, он на бу бир сыл болды, эти заместителем главного врача по медицинской части улыгичи бут. Сөбде, күндістейчілер бит беге бу күн хасын 6-16 күнігер анестезиолог еделек брастар күндерін белетәрі сылжа бут, онын жабутуынан үссі сихили кепсетек бит, кепсетек тахарын білеген қылғас рекламаға тоқту бут бегеннен бірге болын деніңіра бут. Сөйтігілі күннен күнді істейчілер біт, онына көрөтчілер біт, анестезиолог, реаниматолог иделек брастар, бұ күннеті қайдақ түбігірелерін, бұ иде тұқ ұратылағын тұхынан бейкепсет олар обыт, оны қажа республикатағы иккес нөмірдәк сухал медицинскай көмекенін қылабынай бірағын сол бұя чыта анестезиолог, реаниматолог браз Александра Григорьевна Золотарева бейгі студия бітеркелін ұлдысты олар, итылар ғытын 16 32006 номерге тон бағаналар гытын эми эти кытын санаатын үлэсте кытын сөп. Александра Григорьевна манныктен эти бар. Бу анестезиолог брахы Джон Серге манник өйдөбеттен умнан кебиерден. Уну бу манник этинен кайда кылынган эш. Атын этетини булганы тоо курдук. Комплимент курдук эле хасеп. Тоо дитякне. Анестезиологы амбастан көрер, операционер, осмотр көрер. Оны бағын анестезиолог бағын бәйтін заключенетін тағарыр, оны операция білімнер. Онтан операционныйға керді аны қолабыр любой, кехи операционныйға керер, любой операцияда, қырады болуын, лағанды болуын, да, сен бір кехи долгуяр, оны организмнан білі, ингин арасаната барта кире булади ол бремеде куттанар долгуяр доллор оны бу хайда операция махы ден токуйду хайда бу хирург миген операция лер ден токуйду
анестезиолог мен хайда наркозка келдерейден, хайда хара токуй даваттар. Улахан токуй дарол, хайда хирург мен операциялыр. Ага, он вопростар, ханны хирург мен операциялыры, меген эмтавит хирург операциялырду, ким операциялырду, иниктены италлар. Холобур бияха анестезиологтарга да. Ну, если кихи улаханны койдавека халан халбы боллагана, улата бу кихи наха чудик спокойно наркозка утыян халбыт болар. Онна били ухукту кемигер, улата тохта били кухаган ощущение тасох. Чой байтык били, катанах байтык утыян турбут курдук ухукталын. Ухукту бы болан, кине холобур онны койдавека халан сэп. Потому что били кихи обычно кухаганой дян халар сэп. Оно были ичугеи баллана были как должное, ник болухтах, ник ахахтах, тен хайир. Оно мен сенавар, холбар анестезиологу хану кодявика халба болухтан, улата бірді наға чудик аспыттен болар. Ага, аспыттен болар. Оны бір өттінен олық олған психолог болар баллах кәтте. Қаз бидді ол ғырғағы кәтара кепсетен, кендері ос күттан, де, ол кемге, оны оны үші байдык. Ага, тут, да, анестезиолог были, конечно, эминен ототар. Ол гамбаран, кини себя стегар, эрыхакыт амбастан көрсен, да, если ол амбастан көрсен, себя стеген капситен, ускутан, бардым бахаран, ага, бахаран хаятаны, бу эрыхак кинеха итагайдаганы, олаты барды чуйдик ахар. Холобыр баны тохара, если икен эрыхакта бу бирас икен, тыл бұл сыбатақтарына, олады, әме тоқымет сатынын соғын сөп қолы бірді, сатынын соғын сөп тоқары, білі, қоған сана қалын сөп деп көрдік болуды. Атак болана, анестезиолог ос күтар. Ос күтар, білімнер, онына білі, үшігеге саны-саны ұты ергір. Қолы бір анестезиолог біраз ұлықыны рол әлбәқ, кәпсетен. Букегникетта. Он утуер гаранестезиолог сырайын карын утуер, ухуктары гаранестезиолог сырайын карын ухуктар. О, ете көрдік болан халады. Онны көрдік болар. Ота, бұл мен қолы бір әйін көрінілерім мұны мен қайдары біле қолқу бағай, қайдары мені қайдары әрінебін, мені қолықпын, ота, бүз бүтін олық әрінебін ден қайдары болар болады. Қолықпын самый улахана рол операция, еще идти кахаргар, конечно, анестезиолог, билите, тут тахаптыта, улахана роллах, то дитяхня, были анестезиолог обеспечивает дыр, чтобы были хирурги спокойно лилили ригер. С хирург, биатинчахан урор, анестезиолог была на тох пар, букихи, жизненно важная функция, там холобур, сюрагат, обитин, тынарын, баратын, температура тегер тие, анестезиолог аллоран баратын коррекциала наркостур. То есть олата холовер бу операция кирбит, кихи бу олого полностью, да, олого бу брас, бу беги либтер болар. Бу беги либтер, беги сата бол бутыттан, беги уйбидуттен, беги хайда кинини наркозка киллер бите, тахарар бутыдар улханар оллах. Улханар оллах. Улхан роллах дейді бі таға. Истәкшілер бізден ағасы білге таға рабыт. Алло, дараба. Алло, үті күніне. Витаке Нюркуяна. Онна әпелге таққы бұд Александра Григорьевна. Емен әверке әдіктен. Әді әйден студенті әйден. Әді оны ағыс ұллаға. Бастығы того лантуровым дорожное транспортное происшествие. Он то не китал одипту. Республиканская балуяла, Бабенко так пытал. Я не стезиолог, я имигес тарбаван, эйн санатын, окутун, он нарап пытал. Ровно кетсил он. Руку кемне, кемин санатыкар, Александрова, улага мақтал. Он на кеттивите хоқ улягар, фитихилари, онна дробияны декерге теркер эме багарабыган. Онна келенер Бонюрбияна Александра нелер күндерінде. Бойда олақ аға онна эхе сандаман жақына ұсалтантар.
Улаха мақтал болғын еге. Сөп мақтал. Тұн ұрыттағаны, білген дағаны бұ анестезиолог сүрін едеттеген бұ ұрғағы бұ әрелгер келдіріңінде, бәғар әрелгер келдіріңін әмтәйін бұғыр болғанды, ол аналғының үлігі жағын. Оны тұн туықтен әтәрігін бұтым. Қолы бір бұ наға күрдік ұсты күлі болғанды, әнеме кейі болғанды. Оны тұ әнеме ғыларың болу, әнеме тұспеме қығылғалақ кейі боларың болуыны. Оны түгенге әхеқа маңық анал психолог көмеді дұу, қайдақ бұғылақтық әхебе ағатын қолы бір маңық ұрхан бай бірәсеттен маңық ағырынағыты қайдақ қайгеді. Анал психолог тақытту, қайдағай үліға дегер. Онтан, бачаңыдылы деп екерлі да, онтан, ете ситуация, конечно, білген психологтар балылар, уже білген бар болылар. Қолы бір енек ситуациятын сетан тақыват түгенгер психолог көмеліктен ады болады. Ол көмірін бігі специалист бітер болына ұлан күрдіққады. Жанар келелер, бәрі бір күрді характерді ақ болып деп. Бәрі бір күрді характерді ақ болып. Бәй-бәйбетін күті көпсәсті бейт. Оның бұл емен анестезиолог, реаниматолог бір астар. Бәй-бәйбетін үніріктік өйе бейт. Если то қары бір кеге қатама болағына, олата бейі оны көмін өйе бейт бәрі. Қобы бір анестезиолог, реаниматолог бәйтер оның бұқына дебі көрлі ғынчы бәт. Ұлығы болады, жон жылғата жон ұлығы болады, оның бейі баланы маны бәрі бірге көмілі өк бүтін сөп, көмілі өк бүтін сөп. Оның құлы бір өлі бітер кәлі өк бүтінде бейі желәңі проблема бүтін бәрдің тәжі тәғі қалыры бүтін. Ота анар ең, реанимация, анар ең керді бітаны бейі болмасты, бұ ұрықтар бұ тұлықтыру, ұрықтар бұ дұрубиялара, оны тұ көйді бұт. Атынық кейі атынық тұ көйдір болағына кейі ізіне қатан үлі әует, ал десе қырны бейі специалінес бұт болағына бұ. Кәтәйіне қолы бір, бағыр бөмін қасын тұ көйдіуім дейбіт күрдік. Елі бағыр, че бір жағынан ені көріуім дейбіт күрдік қатаммат. Бейі болағына бұз тұқ болар, оны бейі хіп білген бағырық бұтынады, хіп білген тұ көйдіуік бі, білген бәрдің оны тұ көйдіу бәрдің әместі. Бейі қайдақты маңық, потом қалары қақпыт соқ, оны қол бір кейі қалғатын қолы бір лидері жеркелер болағына, елі оны тұ көйдіу жер болағына, кейі сатан атын кейі көмілес бәт. Оның бірі бұнық бір қаманды көді өлелі бі. Бір хананын? Бір сананын бір қаманды көрді көлелі бі. Отын білген қолы бірі тәңнен көрді құны әдер специалистерді бұ анестезиолог, реаниматолог идетігер түхі баран үйренелері, түхі маның үйренен бағылан әхе қакелелері қайдағы? Отын білген, конечно, бігі специалист біл, именно наға дефицитті ақылыған сіп. Тоа дете хане ерахан, улеви да ерахан. Вот, олегин бала на халбах кеги, конечно, калбет. На халбах кеги калбет, но кеми да мене, ну, осуждай данду, хаянду, эппет. Тоа дете хане бихи юрени бит бесил бихи юрени бала. Бити ол тухара хим бир тух пар специальный стерка бартер юрени битсеп. Оно хим бир кеги хиджаран бейдин покуйданар, бейдин холонор, дебит курдукти. Онна ұлан специалны ғанталар болады, оның ағая қоғыз, ағая қоғыз. Білген әдір жонар, конечно, кәмчі, ағая қоғыз, ағая қоғыз кәлі, но кәлбі жонар ұжы бұ специалнысқа қаларды, үлелерді кәлілі. Бәрін ілақты қалалар дек. Сөп, жа, ұсту кейде бұ анестезиология үдетін туынан кепсет олар бұд істәтчі біт күттіғар. Алло, дыраба. Алло, дырабыларым. Дыраба. Дыраба. Туақ ке наркот кеністен ке умнуға мұланға бары бітеті. Оны үті қайтағы етіне ұқынар туағына көмі бағады ұқты. Сөп, етің ең мақтал.
Чебу, а то бу икен арагас бол бу пучена кепсетине ниндем бол бата то манник тюбехан халла же. Ага, че идивдер кирека тута наркоз кенитен а то нха югуски ман умнуган болан халар ген. Бу мане хайда хуакне кахбиде. А то ти умнуган болан халар именно бу наркоз жейде тендем бол бата. Урод, конечно, эмпит он нукете. Эмпит ярахан, а то нентерете. Антон билигин. Современный девикетлы саңа эмтер оның жайылары кыра. А так эти умнуган болан халылары эти наркостын ден болбакка именно бу общий состояниялардан болады, кеге операция кирергер, ғылжан кирер болады. Оны баны состоянияда кене хайдах төхе уыстук операцияның орбута ол кенеттен хайдах төхе түргенник тақсы бұта, восстановленияда хайдах ас бұта. Барыда эти совокупности инеке дох курдук, энцефалопатия дебют курдук болар баладе, эти баланы барытасып, эти именно наркоз эме жайыта дем болба, так эти сыйхасаныллар, эти сыйхасанаган боларсы, оны эти сыйхасана. Опсей труга, опсей ирыта барыта битке холон, инек болон сәп. Ага, сөп, жайытылар гытын берерин, билген беге олыс кылгас, рекламаға тоқтубыт, онтон эме келекпит, кепсет екпит. Күндістейчілер біт біхеге салғы бұ анестезиолог Иделяғ Джон Үлетін қанлағын күннағы түбігін туғынан кепсет олар обуд. Республикатағы 2 нөмірдәғ Сухал медицинскай көмекейнің кларны бірағын сол бұй айтшыта анестезиолог, реаниматолог біраз Александра Григорьевна Золотарева кәлен ғылжытты оларор. Бігеға тұта істетчі біт аға сепірге күтті хар. Алло, істе біт дұрабо итігін бер. Алло, дұрауларын. Истебет. Мен бұл замандығы дәргінамын. Екі наркоз кәнеттен кейі ұлығыр бол... наркоз кәнеттен 5 сұлын көңір өлділерді. Ең істебетін, еті басты кім, екіз бапруан болан. Олаққан операция келеді бір, несіне наркозынан қайықтын сөпті одемін. Несіне наркоз көңірленеді одемін, айдарны ол. Қандық операцияны оңыттырырдың болы де? Сыйхай дебілде ханы бұн, то дейті қына бейгі болағына наркоз, эти улахан операцияны, тем более улахан операцияны, наркоз о хайдақтағыны сатан үшуеді көң холы баттен. Тоғы дейті қына, холы бұр, кеге үйріңі үшушайды ғыттағыны холы бұр сөп, оны болағына бейгі қабылағына тоғы воспалительный процессы ұйытар маңық ис органмыт тоқтар медиатордара барыта онна гормоннарай барыта активизируйса гынар, чен учылы саңарым хэп, активизируйса гынар, очағына бұ операционы береме кәнеттен восстановления ғыт, жай ұғыр, онны балағанна, именно осложнение болуын сәп, эти воспалительна, инфекционна хэп, тоғы кейін наркостынар иде, кейі балағанна, наркозка кирдеганы олох утен халар. Билген баланы беге эмтер бит олох ишеге эмтер сеп. Олох кехине баланы физиологический сон состояние теркелер элер сеп. Оны глубоко утен халалар. Оны тохта ырыны ошешай дабаттар. Очагуны баланы операцияламыт ранан холобур сеп. Органын бейте жаной дюрин курдук. Үшуедік ұғыр, оны білі операционный период восстановления кылгас болар. Если бы, эти местный наркоз дегенде, местное обезболивание, даже местное обезболивание, олата операционный поляға, операциялы серге, ныры кәлбәх объемнах М қачайдылар, дебет күрдікті, ахалы қачайдылар, очағына, оны же әме ол, әме
рассасывается гонорар, бардыгар, эти кихи была она, даже карапареста нахана, он то он гонорар воспаляйся гонорар, он то сына карамуди, он рукулахана рана барда воспались полон, огоругар, кухам болар, олен кихи наркостан кутана хохтах, именно, видите, наоборот, кини именно наркостанан спокойно, утуян спокойно, угуктан, букани были здоровье тыгар, чуге ягалар ден такой дохта, он эти сыга үдебил, о всей нам бар. Ага, бо наркоз именно бегини, ол бес ол бутын агая тардилдер, ол нуган ганар дейл, вот эти олох сыга үдебил. Эти хайдара билим аннык урукку үдебил, ванна хайдара сурақ коту игилли күрдіктен, тон холыбыра хиқай эпресиеліне келбет бу пациент, инник холыбыра эйін утыры көрен оларын бу маннык. Эйтар ордук полоди, шуйдук бхаран, этен, сюбелетен баран холу бар операциялын аны, кене билден турар эргитчи өттүнен биле, биз апасынай күрдік. Ага, барадын, именно бу анестезиолог бараз келлеганне, бу тух бар биле сарыр вопростаргын, билбет вопростаргын, барадын спокойно эйтлаган, барадын бараз өйдетен берер, отчоғыны бу операцияда кирергер, холу бар бу баразка полностью и тагаян, кенеха эренен, кирдагана, тумуге чуе болар. Тух бар дела бар дырандык болади, эми бу манна мендук болуктак. Отон ите ми сурок коту ден, билим анны кети бар ди, куамага хатар кихи, холобра арастан түйлері көрір, қаллаңы қандары көтір, түнейлі көрір де. Оны бұ эпирасия болу тұрар кемін, әбетерін онтан атын бұ мандық болу тұрар бұғыны байгын кені бартын істәтар ден. Өйді біле, істе, өйді үйтар ден. Ол, әйті қайдағай? Құлбір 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 Он эти понятия была на эти кинетен, а мне сурах курдук те кинетен, кем я то хороден, багар бейте, он ну эти инсеп, холоверсе, он эти фантазия барди, эти фантазии эти сурьяллар дижоннар эти киниге хурьяллар, киням роллар, оно олохтатан эти хайихтар инсеп, такой доктор инсеп, такой доктор инсеп. Кома ден бәйті кома, чтобы кей тоқа дағаны чүсуйда ба, тоқа дағаны тоқта раздражения әпейте ба боланы комаға сытар. Тоқ бар білі жизненно важны функцияларын барытын медикаментозна бейі поддержкалыр болақ бүтті, олеген кене онлық сытар. Бігеқа бұ WhatsApp-і хетіндер екелер ол күрдік бұ республиканскай икес нөмердағы балыға үлігіттерін, медицинскай үлігіттерін мақтана бұттелдер, акойом автор жекергеттері бұ ағуан бес састақ ағаларын бұ эпирайсетін олық олыс бәкке тағымнақтық үйпіттері, профессиональнадығы үйпіттері дерін мақтаналар. Отынек мақтаны бұ пациенттан да болуын, кенлер чуға саймақ біле жонлардан өрі мақтал, егінтіларын ғылар болақ қатты. Оны қадырманық себе солықтауын ден барды, өбетерін бұ әмтәтігіт бүтті денді. Отын өпсейінен себе солықтауын ден ұлған соқ болы. Тойды тәқіні бігеқі білі ұрған состояниялары ғыталар. Онтан состояниялары үшуі болана дайшы әмтені баралар болады. Ноғын бір болана жанар хананар деп көрдік да, кәлінер кәнеке мақтаналар, саның үйтелер бігеқа әме үшуге, бігеқа үшуге, біге қолабыр үлебіт түміге болар болады. Оны үлебіт түміге бігеқа бәйті қаман кәлін, бігіне кітті көпсеті мақтанна, бігеқа олыған өрі болар. Олыған өрі болар. Тауде сәқіні бігеқа сыппыт состоянияты, оны бұ қаман кәлін олық екі тұс-тұспа кехі кәлер болады. Олған бігеқа ол мақтал болар, бігеқа үйрі болар. Олық көйі күрдік болар болады. Көйі күрдік болар болар, конечно. Бігеқа екес түйіні, екес тән олығы бәләқ дегет. Бігеқа істәйтші біт күттіғар, ало істәбет үтеу күннен. Үтеу күннен. Бұл кәлін еғер генематордар бір әхіметтәрінен тоғын істеміне кәғам дәлейдім. Үтіксізі ауын үтілі ақтығы. Мен оғым күйгім бар сұлақ күйгім ағуан алты ғылдаққа эринематор әті. Ол травматология әлі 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 әлі
бұхағынан ара не болдық туары қара омығы. Алмәне бітті кімін біздетін. Оны әттіресе дейір, бұйғыр. Оны бұйға бітілен тіледі өтелдер сарады тәлбітті. Оны тіледі өтелді, кім бұкесі түгі дейді дейін, наркозка өтер кесі түгі дей бітін, өлігі дей бітін, бәзін түгі дей бітін, ұйып бұттыр. Оны бұл дәм, әдер болға, өтті аңы бітәлбітті. Aha, eten birdir. Onu tutan olanlar bütün oğum suyun. Onun için onun umumdan bana neler bitti. Ondan min bilin olur da yakın bakalım. Olur hana olur. En ben bilir bozlandı. Han dağını silirdi vetellerce. Bu hana bütün olur et tekinler. Maksal ülağatıyan, yarakan ülağatıyan. Allah'a maktan. Бұттық әдіктағаны ұстық иде, ұстық үледе, ұнытың әппетністі ақпулы ұттың. Оны нек ғытан әрән құлабыры үлігіне әрханғарыр ең кәмдерін ең ға жүгінен болғымтығы ұлы қанады болу деп. Ох, құлабыр. Білі, защиты персональных данных тем бәрсіп. Оны бұны біраз, оны бұл ұрық кей, тоқ тен саңар бұтын үз кейеға бейі әп Ол сақытын бағар анық болу, конечно, арахан ситуация. Бұл бересті әтші біт фурьер, түр үлбер наркоз ұл бұтым, оғабар оқсырды, оны төте бересі бар біткеге қайдақ кәнеке сағарарғар, қайдақ көріне өқтәғай, оны бұманның үсі бересілімет тұғығар, бұл батын тұғығар ден. Так, видимо, кесір өсечене бұл бітті, бұғалақты. Кенеке-неке дұру бетігер оқсута соқ. Оқсута қоқ. Отын бұ ән бәйін құлы бұра үлелер, бұ үрбетчі ғыл болды намыны үлелі әбітін кетінде. Бұ тұқары маңнық үле түгенігер арыйда ұраты қоғыз өйденен қалбы түгеннер балырды. Отын өйденер түгеннер әлбәқтер өпсейінің бейі специалінес бұды. Тоғы есеқіне Дух дебек кәділі. Кейіне қолы бұр өліттің бұға тақына. Әйте, бігеқі болағына скорайынан да боларды. Сан авиацияның да болар ұрқан сасайыне керелер. Оны, әйте, клиническай смертен барды. Ол кәніттен кейіне бұға тақына. Кейі сізнайны тоқтағыны, мұның дефицита қоқтағыстағына. Әйте, әнік өйді білдер нәхал бақтары. Оны ұлыққан өйді білден амбастан реанимация деленеді әркейді бітім болар болу. Сөйбде реанимация ұстық идетін тұғынан өссе кепсеті әқпет білген қылғас рекламалы тұқты бол. Үті саналақ, үрін қалаттақ, аңялар бұтын, анестезиолог, реаниматолог еделіғ бірастыр бұтын, кәлін әрделіғ бірағын екітінен әғірделі бет, оны жа тұлуыру, бұқырдық күтанақ, ұстық, үйдәғатігер, үйләғатігер, төбік күтігер, тұхарылақ, үйләне қамнағы әтенге болуыны бағара бітсеп. Жа оны бұ аңбастан Александр Григорьевна бұ реанимацияға, Бұ бастығы келбеттіген мен өйдіңін дейдіңде. Қайдаға тен өттін бұ анестезиолог кейіға сүріқті дейден бұ болар болады аңбастан бастығы пересе. Бегіне баланы, беге әлбіқ ба болан келбеттіп, институту бітерен барамыд, қасты біраз болан келбеттіп, бітерен интернатураға республиканска больница номер 2. Оны заведушием Аржакова Татьяна Семеновна. Оны бегіне ұлан барабытын өйреп біттері. Бары наставник күрдік өріп біттірі. Үнне өлелер бірастыр. Оны баланы қаз тұқ тем бар. Бұ именно анестезиологқа первая интубация трахеи, первая катетеризация магистральных сосудов. Олаты ұлыған тұмыры бұлағын денсеп. Олаты
бастан ону били көмөтө хох бардым бен ордохуна улата бу анестезиолог брас болан ден сүрөхтени дем болар. Ану люб кас бирди брас анестезиолог реаниматолог ана хар. Самый тохтах самый долгую улах кемол. Ага. А дара ити тугенге мен пациент анар курдук пунти. А пациент ну улахан тугуду билбет. Билбет да. Билбет ага. Билбет. Но химбир балана брас болар ки химбир хантан эмит сагалир болади. Ага. Ону химбир уерине. Вот. Анан ити тугеннер балдар. Ити он тохте викетлан бастан билир имация кирен. Рахтар көрөн баранын билесе огу мактаяган баратам. Рахам бай рахтар болдар. Аны кайдак мандык үлелех байын деген мандык ким бир толлогон. Толлогон, толлогон. Аны биле амбастан келем барам биле. Хайдеки хамсыргын, хамаргын тугыныктахын им билбе болган ди. Антын современем деп турганды көрөнөгөн. Аа. Сөптү онтон бу билинги түгөнгө колобурам. Эдде итинник операциялары оңрохтакы дегенди, онтон бу пандемия кемигер бу били этагатти. Көстүмне хаджабытти. Бу эби өсө пластика нүңүди, лиманлык маска нүңү көрөгөт. Билген операциялар гүтүн күн бүгүн эмен нүңү оңрохтагат. Онтука гыда яка өсө устуга бер боллади. Билген хен кем үрөнү кетти. Анну кем бир устутууну болар да, аны мей көрдүк болар боллади. Но эм бир баны он эти была на эти ник мероприятия он работал в холобур был бебетин харсаны волар баллади он ну холобур эти эры тога тарганы та на олахан он и ник костюмы капеке ник респираторы ник баратын таңнан кир бетах бетне беги бары галжамыт атын чоң комелес пеп болар түген бит ескер баллади он эрыны таргатар курдуп бола бит онан эм бир эти ник уже уверенни билин Элан көрді құпны ұжы өрені құпытте біт көрді көп олан таққар. Бастан ұрхан әді. Бастан ұрхан әді. Онтан жабу тұқты біттір, наркоғы қайдағы берелері ұрғақ ұяғынынан ду, сағынан ду де біттір. Онтан әді тұқ бар бейге әмпіт барады. Кеге ұяғынынан ұрышеттанар. Тойыз бейге үсте сұтту бұт барадын. Яна кигинин онун сотамыт эмпетин подботтуут баратын. Он, конечно, сагами ролу аныр. Кыжагыз жон, орто сасаг жон, эдер сасаг жон, конечно, он роллах. Он биле даробетин состоянияты кайдагытта. Тургутта. Олин анестезиологтар билилери улхан болуктах. Элбех болуктах, улхан болуктах билилери очогуна эни баратын сатабылактык. Бахараллар оңроллар. Аха, сөйөп жеби хека сибир истечи бит кыттыгар, аха сибирге да харабыт. Алло. Дорого. Аха, истебит. Эне брахнигендан кетем реаниматологка. Ошяна улуттан ревин. Мен дийим шейке бидратын топпута алтын сетте хаста. Сүрөгөн сүрөгөр операциялын яктан кысар халлат операциялар батага оно хайх наркоз тулуен тулуен апрасилнер кыхтак тусохту ени дарганып лаха махтал да прони антан миманна кыхтак та кыгада сохтен этер кыгамцо то дети хадна бу эни дин история тын көрөк история болезни көрөк бин надо кени состояние турга билген хайдагын он анализтара кардиограммата хайдаган онда кардиологтар тохтен заключениела бербиттеритен тутулуктах болорунун билгим мен тулуяр да тулуйбат да жиркагам сох. Аны бардын систематически көрөк кана да баарык кана да. Оттон кол бирки улустан келечилерге де направлениенен келелер да. Сөйөп онтон манныктен бу кол бир пациент олохтон туурур кутталах балыганяга тарди кол олохки бу олохтун өлөрү бетер бу каалары ден эки быга хытар кемигер усту кемир холу бира эмиске биле үчөй байтек этеңге эпрессиялан бу быгыр түгөн кетигер олох мандык чууда деп курдук түгөннөр баалдарды холу бир эти чууда дегенде холу бир беги груп чууда беги бу бегини бу таңара чууда быгата ин
дилдахтарын холобур. Крадык багар болуун сеп, крадык хом ханан алабыцы. Да дети хатны болана. Чуда эбите болар бу кихи. Дәйте турда да аны хаман кирмә. Шибә булым барыктахы дип алабыт. Анын атак бу чуда боларыгар. Кенер биле чуда дир бахтарында бу чуда боларыгар бу. Хаз бирди бираз, кенене эмтәбит бираз. Сестре болун, нянечка болун, да? Бары кытыгастах болулар. Онын итинне хадя харе однозначно петтәбе булады. А так, конечно, чуда бигни бахавыты дитахтарыны кихи хадяра кырыты хомсына. То дитахтаны бигни улебит ынры кулхан болады. Бигни улебит сарабыт болан кини блин чайбайдык. Ну, атағар тұрар, көпсетер, олығы салғанар болады. Ото онна қолыбыра бұ ғырғақ кейі біле хөптәғ төйенге, хөптәғ біремеға, хөптәғ бір астарға кәлін әмтенен бұқұрдық халғы олығы олары кене қатты неме. Бұ әмтен мүті неме, бағарын кетті неме, аты неме сөп болу де қолыбыра бір астар бұйғанар де бұ. Ото нұнық атағы ұпсайынан кейі. Кехити никати бетигер дебит курдукта. Бу чудан баганны, ну, травматтан атын колы бир ыры. Кехи бетин көрүнөк та. Тоже сакына бу брастар бир дахтар, бу кинилер бихини көрбөк бихиман накалли битчен. Эти бар болот бияха. Бу манды караган состояние түйөн халды битчен. Кехи бете бетин көрүнөк та, кехи состояние билинөк та. Кетене, онны бетин биличолуха тардыхтах. Он эти тухамит үйдөмө тухара симптомдар дем бар болор амбастыгы да корабль. Ону кетенен көрөн сразу биле браска баран кыра эрдагыттен кырдырдагына эмтенен кени биле караган состояние тибетиге толу үлелетагына холу бир да действительно стену курдук болуп сеп. Сеп, жара сеп иристерчи бит нахасы бирге тахарабыт. Алло, дараба. Алло, дарабалар. Истебет. Мин бу. Хаңар ха. Дарабалар. Бүгүн бу анестезиологтор күндөрүнөн бу келен капсулалар анестезиологко агаддагын жердебин. Сыралак улага тигер, петнесте сыралак улага тигер курук сетилери багарабын. Хаңаранис. Мин баллагана 5 жылдагыта Ырбудовага экстренне төбөбүн операциялан мүмкүн. Операциялап кетин. Аны нейрохирург Максим Юрьевич Макеевский операциялайды. Аны кини бу мин бу автодойдуга экистен олар бар сенер бар тенни бар кини иннигер махталым олок моңоро хо аны баалысты кини хамме махталбын тердерин ду дем мен эти хайибин атабин э истечи бизгер махтана быт аха тети курдук махтал тыллар ото элбахта келелдер болуди ди онотон бираз кеттен темер онны менник махтал истем бары болу андык болади. Холобур даже этиге болгон эти улахан операция. Эти беги костюбе питен бу этиге да костерди, то же такын улахан төбөтөр операцияны мытыгар. Анестезиолог да көрбө болухта, реанимация беха да көрбө болухта. Ону эти конечный итогун круг эти хирургтар токтолар, алалар. Дебит курдук олин эти бегине инник же этелдер. Беги көстүбәппит, билдибәппит деп үткөрдүк. Оларын оттон хамы бир сүрүн оролыклары боллак катты. Бу этеңге ырыны билбекке операциядан. Операциянын дегенге аспытыгар, бу хирург операциянын ороругар көмөлөспүтүгер. Оны операция канитен, конечно, реанимациясы, там восстановление, та бли стабилизация, та бир та бегүлө бик болар балайды. Бес аллага та тумине мүлдир тагым же. Александра Григорьевна, ая хамы мактал. Да, оны бары үлүлөтөк. Бир целый, ха, маны улахан механизм болот. Улахан механизм. Сөп, оны бу маны колу бир ник операциялар жөнгөте хастаг жанарьеллер, орта хастаг жанатын кыра оголор. Бу
химбир оғылар ме балылары болу де. Онытын тұлғырдақ, ең наға құрсын ең бағай оғылар әлбәқтеме көстелдері болу де. Оғылар ақтан санан Аллаққа қайда. Ата оғылар ақтан санан Аллаққаны бейі тұқ бұт профиль бұт ұлған жөн кені болады. Аны оғыларға боланы тұспа бәйлері ме педиатр, анестезиолог, реаниматолог тақтарсы. Оны оғыларға төлелерге өсі әбей сложный дейін әдәбін тағы дейтіқынны. Бұған кей қолыбыр әтен септуған ғы жарын, қайда ғы жарын, қанан ғы жарын. Онтан оғы болағанна, білі оғы болан, шөйдік әтен соғын сөп, қайын соғын сөп, оны бейі коллегалар бұтығар, екі төгіл әрахан болу дейханы бұн оғыларға. Оғыларға, но, с другой стороны, қолыбыр оғы болан әмәті болынағына, оғы үтірірі, восстановис қынары түрген ұлыған кейтіне деп көрдік. Сөйіп же онына ине түміктен тұрамыд бұл Александра Григорьевна де бейрі де ләқтіргер әғарда тұлғын. Болары тұраш. Болары тұрар, бірағынығынан бейрі де ләқтір бін барыларын ететек істінің әғарда лейвін. Оны бұл бейге ұрақан өлі бітегер сетегейлері бағарым әті онына әдер коллегалар бар әдем әді, әйі күрік үйренен, күрік бәғі тұқытын тағымғытын үрдетен ехін, онына бірі бірғытыяр дарабияны бағыр әмеді. Александр Григорьевна келен ғылжыттабы кір мақтан абын, онына бүкін жүк әппетінестәғ үлігар, үсі дағаны мақталлағ, үті үліне қаннаға бағыр абыт. Үсі дөгіл әфейбге көрсі ұққа дері, келен ехар барахан екітінан, бері бітманан бүтір, аныңыз әфейбге көрсі ұққа дері.